Hello. Uhambe njani Jwarha? Hayi, ndihambe kakubi. Cacisa kaloku. Andiwufumananga lo msebenzi phaa. Ikwayintoni ngoku Jwarha? Bathe kum xa ndingenayo bandinika iphepha. Bathi kofuneka ndifake isignature. Hayibo. Ewe, isignature. Bendingenayo ke isignature, ndiyishiye endlini. Ndithe ndisabaxelela uba andinayo enye indlela yokwenza, ndathi ndizayilanda endlini. Bathi ndingabi sabuya. Bebengafuni ukuqesha kaloku. Ewe, bekusitsho laa manenja. Mabahlale naloo nja yabo. Umanenja lo. Mabahlale nezo zinja. Ewe. Hayi, iinto zabantu ziinto zika-2024. Nyamezela. Kunzima. Ndizawuvukela kwenye indawo ndiyojonga into yoba nowufumana umsebenzanana. Kulungile mfazi, lale kakuhle. Siqamqam, nam ndiyakuthanda.